Kekelengen Tuhan, ope si dengkehken Kata Dibata i bas renungen 5 menit, mari ras kita ertoto. Bujur man bandu Kam Tuhan Dibata kami, i bas wari enda iberendu kesempaten man kami, lako ngorati Kata Tuhan jadi palas i bas kami dalam hidup. Terpuji termulia Kam Bapa i babo Kata, sebab reh kami i bas Yesus Tuhan kami si. Amin. Kata Dibata si jadi oraten man banta i bas paksa enda, e me kap ibuat i bas Jesaya bindu 26 ayatna si peteluken, bagenda kata Tuhan. O Tuhan, iberekenNdu kap dame si tuhu-tuhu man kalak si tetap ukurna dingen si ernalem man bandu. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, i jenda siidah maka kepeken kedamen si tuhu-tuhu ibereken Tuhan man banta. Kedamen si tuhu-tuhu e kepeken rehna i bas Tuhan nari. I bas palas Kata Dibata i bas wari sendah, uga siidah Nabi Jesaya nuriken maka labo lit kedamen si tuhu-tuhu selain si rehna i bas Tuhan nari. I bas paksa genduari sieteh maka melala kedamen-kedamen si tawarken doni enda, kedamen-kedamen si bereken doni enda, si tempa-tempa ia tuhu-tuhu mereken kedamen, tapi si tuhuna kal kedamen si bereken doni enda labo megegeh, labo paguh, tapi sifatna sementara, janah banci jadi meneken pe. Kekelengen ni Tuhan, alu bage maka kai dage palas si banci ilakoken kita, e me kap tetap kita ngaloken, metenget, megermet nandangi pengajaren Kata Dibata. Sabap pengajaren Kata Dibata e nge si mereken gegeh, e nge si mereken kepentaren, dingen pengasup kita ngidah kedamen si tuhu-tuhu. Amin. Mari ras kita tutup kita. Bujur i bas kataNdu si banci renungken kami i bas wari si sendah, Tuhan. Ngasup kami ngidah maka Tuhan mereken kedamen si tuhu-tuhu. I tengah-tengah erbage-bage kedamen si la tuhu, Tuhan tetap mereken kedamen si ngkelini kami, si tetap babai kami ku bas kegeluhen si rasa. Terpuji Kam, Bapa, sebab reh kami bas Yesus Tuhan kami si. Amin. Malem ateta, perpulungen kekelengen Tuhan i ja pe kam ringan. I bas wari si sendah, tetap kita ndahiken dahinta alu mehuli, janah Kata Dibata jadi palas i bas kita ndalani wari-warita. Tuhan Yesus si masu-masu.